Vous avez des amis. Vous avez beaucoup d'amis. Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous? J'ai connu une nuit où tout me fut révélé. Comment est-ce que je peux encore parler? L'hermaphrodite brisé qui ne se fiait qu'à il-même découvre qu'en vérité ça grouille bien dans la pièce et implore de ne jamais se réveiller du cauchemar. Et ils étaient tous là, du premier au dernier, et ils savaient mon nom quand je filais comme un insecte au dos de leur chaise. Rappelle-toi, la lumière et crois la lumière. Un instant de clarté avant la nuit éternelle. Il ne faut pas que j'oublie. Je suis triste. Je sens que l'avenir est sans espoir et que tout ça ne peut pas s'arranger. Je suis fatiguée et mécontente de tout. Je suis un échec total sur le plan humain. Je suis coupable. Je suis punie. J'aimerais me tuer. J'étais capable de pleurer avant. Mais je suis maintenant au-delà des larmes. J'ai perdu tout intérêt pour les autres. Je ne peux pas prendre de décision. Je ne peux pas manger. Je ne peux pas dormir. Je ne peux pas penser. Je ne peux pas vaincre ma solitude, ma peur, mon dégoût. Je suis grosse. Je ne peux pas écrire. Je ne peux pas aimer. Mon frère est mourant. Mon amour est mourant. Je les tue tous les deux. Je fonce vers ma mort. Je suis terrifiée par les médicaments. Je ne peux pas faire l'amour. Je ne peux pas baiser. Je ne peux pas rester seule. Je ne peux pas rester avec les autres. Mes hanches sont trop fortes.
J'ai horreur de mes organes génitaux. À 4h48, quand le désespoir fera sa visite, je me pendrai au son du souffle de mon amour. Je ne veux pas mourir. Je me suis trouvée si déprimée par le fait d'être mortelle que j'ai décidé de me suicider. Je ne veux pas vivre. Je suis jalouse de mon amour qui dort et lui convoite son inconscience artificielle. Quand il s'éveillera, il m'enviera ma nuit à penser sans dormir, et ma parole que les médicaments ne brouillent pas. Je me suis résignée à la mort cette année. Il y en a qui parleront d'autocomplaisance. Ils ont bien de la chance de ne pas en connaître la vérité. Il y en a qui reconnaîtront le simple effet de la souffrance. C'est là ce qui devient mon état normal. 100. 91. 84. 81. 72. 69. 58. 44. 37. 38. 42. 28. 21. 12. 7. Ce n'était pas pour longtemps. Je n'étais pas là pour longtemps. Mais en buvant un café, bien noir, bien amer, je la retrouve, cette odeur d'hôpital, dans un nuage de vieux tabac. Et quelque chose me touche à l'endroit où ça sanglote encore. Et une blessure, vieille de 2 ans, s'ouvre, comme un cadavre. Et une honte, depuis longtemps enterrée, clame, infecte putréfaction sa peine. Une chambrée de visage inexpressif qui ouvre des yeux vides sur ma souffrance, si dépourvue de signification qu'il doit y avoir là une intention malveillante. Docteur ci et docteur ça et docteur c'est quoi qui fait juste un saut. Et pensait qu'il pourrait aussi bien passer pour en sortir une bien bonne. En feu, dans un tunnel brûlant de consternation, mon humiliation est totale quand je tremble sans raison et trébuche sur les mots. Il n'y a rien à dire sur ma maladie qui, d'ailleurs, se résume à savoir qu'il n'y a absolument rien à faire puisque je vais mourir. Et je suis acculée par la douce voix psychiatrique de la raison qui me dit qu'il y a une réalité objective où mon corps et mon esprit ne sont qu'un. Mais je n'y suis pas. Et n'y ai jamais été. Docteur Seal écrit. Et docteur Sass essaie à un murmure compréhensif et me regarde, me juge, flaire l'échec débilitant qui me suinte des pores, l'emprise de mon désespoir et la panique dévorante qui m'inonde, tandis que je fixe épouvantée le monde et me demande pourquoi ils sont tous là à me sourire et à me regarder tout en ayant secrètement connaissance de la honte qui me fait mal. La honte. La honte, la honte. Noie-toi dans ta putain de honte. Médecin impénétrable.
Médecin raisonnable, médecin excentrique, médecin qu'on prendrait pour des putains de patients si on ne vous prouvait pas le contraire, et qui pose les mêmes questions, parle à ma place, propose des remèdes chimiques contre l'angoisse congénitale, et se protègent mutuellement leurs arrières de merde, si bien que je finis par vouloir hurler pour que vous veniez, vous. Le seul médecin à m'avoir jamais touché de votre plein gré, à m'avoir regardé dans les yeux, à avoir trouvé amusant mon style d'humour noir et ma voix d'outre-tombe tout juste creusée, à en avoir sorti une bien bonne quand je me suis rasé la tête. Le seul qui ait menti et dit que c'était un plaisir de me voir, qui ait menti et dit que c'était un plaisir de me voir. Et alors que je croyais que vous étiez différent et que, peut-être même, vous ressentiez la détresse qui passait parfois sur votre visage et menaçait de déborder, vous aussi vous protégiez vos arrières de merde, comme n'importe quel autre stupide salopard de mortel. Dans mon esprit, c'est la trahison. Et c'est mon esprit le sujet de ces fragments troublés. Rien ne peut éteindre ma colère. Et rien ne peut restaurer ma foi. Ce n'est pas là un monde où je souhaite vivre. Avez-vous des projets? Prendre tous les cachets, m'ouvrir les veines et me pendre. Et tout ça en même temps? On ne risque pas trop de croire que c'est un appel à l'aide. Ça ne marcherait pas? Bien sûr que si. Bien sûr que non. Ça ne marcherait pas. Vous auriez d'abord sommeil à cause des cachets et vous n'auriez plus l'énergie de vous ouvrir les veines. Je serais debout sur une chaise, un nœud autour du cou. Si vous étiez seul, pensez-vous que vous pourriez vous nuire? Je le crains. Ça pourrait faire barrage. Oui, c'est la peur qui m'éloigne des rails. Je prie simplement pour que la mort soit bien le putain de terminus. Je me sens comme si j'avais 80 ans, je suis fatiguée de la vie et mon esprit veut mourir. C'est une métaphore, pas la réalité. C'est une comparaison. Oui, mais ce n'est pas la réalité. Ce n'est pas une métaphore, c'est une comparaison. Et même si c'en était une, le propre d'une métaphore, c'est d'être réel. Vous n'avez pas 80 ans. Si? Si? Ou alors si? Est-ce que vous méprisez tous les gens malheureux? Ou est-ce que ça m'est réservé? Je ne vous méprise pas, ce n'est pas de votre faute. Vous êtes malade. Je ne crois pas. Non? Non, je suis déprimée. La dépression, c'est de la colère. C'est ce que vous avez fait, qui se trouvait là et à qui vous en voulez. Et vous en voulez à qui? À moi. Le corps et l'âme ne peuvent jamais être mariés. J'ai besoin de devenir ce que je suis déjà et gueulerai à jamais contre cette incongruité qui m'a vouée à l'enfer. Un insoluble espoir ne peut me soutenir. Je me noierai.
dans la dysphorie, dans la froide mare noire de mon moi, le puits de mon esprit immatériel? Comment puis-je retrouver la forme, maintenant qu'est partie ma pensée formelle? Ce n'est pas une vie que je pourrais approuver. Ils m'aimeront pour ce qui me détruit. Le glaive dans mes rêves, la poussière de mes pensées, la maladie qui se propage dans les plis de mon esprit. Chaque compliment monte un bout de mon âme. Une tête de mule expressionniste ruminant entre deux bouffons, ils ne savent rien. J'ai toujours marché libre. La dernière d'une longue lignée de kleptomanes des lettres, une tradition séculaire. Voler, c'est l'acte sain sur la voie tortueuse de l'expression. Un tas de points d'exclamation épellent la dépression nerveuse imminente. Rien qu'un mot sur une page, et le théâtre est là. J'écris pour les morts, pour ceux qui ne sont pas nés. Après 4h48, je ne parlerai plus. Je suis arrivée à la fin de cette effrayante, de cette répugnante histoire d'une conscience internée dans une carcasse étrangère et crétinisée par l'esprit malveillant de la majorité morale. Il y a longtemps que je suis morte. Retour à mes racines. Je chante sans espoir sur la frontière. Répondez. Répondez. Parfois, je me retourne et retrouve votre odeur. Et je ne peux pas continuer. Je ne peux pas continuer sans exprimer ce terrifiant... Ah putain. Cet effrayant, ce blessant putain de besoin physique que j'ai de vous. Et je ne peux pas croire que je peux ressentir ça pour vous et que vous ne ressentiez rien. Vous ne ressentez rien. Vous ne ressentez rien.
je sors à 6h du matin et je me mets en quête de vous. Si mon rêve m'a indiqué une rue ou un café ou un métro, je m'y rends. Et je vous attends. Vous savez, j'ai vraiment le sentiment d'être manipulée. J'ai jamais eu de problème dans ma vie pour donner aux autres ce qu'ils veulent. Et personne n'a jamais été capable d'en faire autant. Personne ne me touche. Personne ne s'approche de moi. Mais vous m'avez touchée. Si profondément, putain, j'arrive pas à le croire. Et j'arrive pas à l'être autant parce que j'arrive pas à vous trouver. À quoi elle ressemble? Et comment je la reconnaîtrai quand je la verrai? Elle mourra. Elle mourra. Putain, elle mourra. Et c'est tout. Vous croyez qu'il est possible de naître dans le mauvais corps? Vous croyez qu'il est possible de naître à la mauvaise époque? Va te faire foutre. Va te faire foutre. Va te faire foutre puisque tu me rejettes en n'étant jamais là. Va te faire foutre puisque tu me donnes l'impression d'être la merde. Va te faire foutre puisque tu me saignes à blanc de l'amour, putain, et de la vie. Que mon père aille se faire foutre puisqu'il a foutu ma vie en l'air pour de bon. Et que ma mère aille se faire foutre puisqu'elle l'a pas quitté. Mais surtout toi, Dieu! Va te faire foutre puisque tu me fais aimer quelqu'un qui n'existe pas. Allez vous faire foutre. Allez vous faire foutre, allez vous faire foutre. Qu'est-ce qui arrive à votre bras? Tailladé. Tailladé? C'est une façon très immature d'attirer l'attention des gens. Est-ce que ça vous a soulagé? Non. Est-ce que ça a soulagé l'attention? Non. Est-ce que ça vous a soulagé? Est-ce que ça vous a soulagé? Non. Je comprends pas pourquoi vous avez fait ça. Alors demandez-le. Est-ce que ça a soulagé l'attention? Non. Je peux regarder? Non. J'aimerais regarder pour voir si c'est Non. infecté. Je me disais bien, vous risquez de le faire. Beaucoup de gens font ça. Ça soulage l'attention. Vous l'avez déjà fait? Non. Pas avec un tel putain d'équilibre. Je sais pas où vous l'avez lu, mais ça soulage pas la tension. Pourquoi ne demandez-vous pas pourquoi? Pourquoi je me suis tailladé le bras? Auriez-vous me le dire? Oui. Alors, dites-le moi. Demandez. Moi. Pourquoi? Pourquoi vous vous êtes tailladé le bras? Parce que ça fait une putain de sensation. Parce que ça fait un putain d'effet. D'accord, je peux regarder? Non, touchez pas! Et d'après vous, vous n'êtes pas malade? Non. D'après moi, si. Ce n'est pas de votre faute. Mais vous devez assumer vos actes. S'il vous plaît, vous ne recommencez pas. J'ai peur de perdre celle que jamais je n'ai touchée. L'amour me tient en esclavage dans une cage de larmes. Je me mords la langue. Qui jamais ne peut lui parler?
Une femme me manque, qui n'est jamais née. J'embrasse une femme par-delà les ans qui disent que jamais on ne se rencontrera. Tout passe, tout périt, tout pâlit. Ma pensée s'éloigne avec un sourire meurtrier et laisse la discordante anxiété rugir dans mon âme. Pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir, pas d'espoir. Une chanson pour mon aimé, touchant à son absence, au marais de son cœur, l'éclat de son sourire. Dans 10 ans, elle sera toujours morte, pendant que je vivrai avec, que je me débrouillerai avec, pendant que des jours passeront où je n'y penserai même pas. Elle sera toujours morte, elle sera toujours morte, elle sera toujours morte. C'est terminé, putain, c'est tout. Et je dois tenir toute seule. Mon amour, pourquoi m'as-tu abandonné? Elle est la couche où jamais je ne m'étendrai. Et la vie n'a aucun sens à la lumière de ma perte. Va-t-il pour la solitude, pour aimer l'absente? Trouve-moi. Libère-moi du doute corrosif, des espoirs futiles. Horreur au repos. Je peux remplir ma place, remplir mon temps. Mais rien ne peut remplir ce vide-là dans mon cœur. Ce besoin vital pour lequel je mourrai. Dépression. Pas de si, ni de mais. J'ai dit ni si ni mais, j'ai dit non. Non, peut pas, doit jamais, obligé de, toujours, ne voudra pas, ferait, ne fera pas, les non négociables, pas aujourd'hui. S'il vous plaît. Ne m'éteignez pas l'esprit en essayant de me remettre d'aplomb. Écoutez et comprenez. Et quand vous ressentirez du mépris, ne l'exprimez pas, du moins pas verbalement, du moins pas à moi. Je ne ressens pas de mépris. Non. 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 Ce n'est pas votre faute. Ce n'est pas votre faute. C'est tout ce que j'entends. Ce n'est pas votre faute. C'est une maladie. Ce n'est pas votre faute. Je sais que c'est pas ma faute. Vous me l'avez dit si souvent que je commence à penser que c'est ma faute. Mais ce n'est pas votre Je faute. sais. Vous savez, mais vous l'autorisez. Non? Il n'y a pas une drogue sur Terre qui peut donner du sens à la vie. Vous autorisez ce non-sens désespérant. Vous l'autorisez. Je ne serais pas capable de penser. Je ne serais pas capable de travailler. Mais rien ne viendra entraver votre travail comme le suicide. J'ai rêvé que j'allais chez le médecin et qu'elle me donnait 8 minutes à vivre. J'étais restée dans sa putain de salle d'attente une demi-heure.
drogues. Allons-y pour la lobotomie chimique. Fermons les fonctions supérieures de mon cerveau et peut-être que je serai un peu plus foutue de vivre. Allons-y. Irrationnel, irréductible, irrachetable, méconnaissable. En déraillement, en dérangement, déformé, forme spontanée, obscur, jusqu'au vrai, juste, correct, quelqu'un ou quelque autre, chacun, chaque, tous, noyant dans un océan de logique ce monstrueux état de paralysie. Toujours malade? Symptômes: ne mange pas, ne parle pas, ne dort pas, aucune pulsion sexuelle, désespéré, veut mourir. Diagnostic: chagrin pathologique. Sertraline, 50 mg, insomnie aggravée, forte anxiété, anorexie, perte de poids 17 kg, accentuation des pensées, projets et intentions suicidaires, suspendu après hospitalisation. Zopiclone, 7,5 mg, adormi, suspendu après crise d'urticaire. Tentative de la patiente de quitter l'hôpital contre l'avis médical, retenue par 3 infirmiers, 2 fois plus grands qu'elle. Patiente menaçante et peu coopérative. Pensée paranoïde, croit que le personnel hospitalier cherche à l'empoisonner. Méléril, 50 mg, coopérative. Lofépramine, 70 mg, dose portée à 140, puis 210 mg. Reprise de poids 12 kg, perte de la mémoire approchée, pas d'autre réaction, suspendue. Dispute avec un jeune médecin qu'elle a accusé de l'avoir trompée, après quoi elle s'est rasé la tête et tailladé les bras avec une lame de rasoir. Patiente confiée aux soins de la collectivité à l'arrivée aux urgences d'un patient psychotique en crise, nécessitant davantage une hospitalisation. Citalopram, 20 mg, crise de tremblement le matin, pas d'autre réaction. Lofépramine et citalopram suspendus quand la patiente en a eu marre des effets secondaires et de l'absence d'amélioration notable. Symptômes liés à la suspension du traitement, étourdissement et confusion d'esprit. La patiente tombait, elle s'évanouissait, elle allait au-devant des voitures. Idée délirante, croit qu'un médecin est l'antéchrist. Fluoxétine, hydrochloride, non commercial Prozac, 20 mg, porté à 40, insomnie, forte anxiété, appétit très irrégulier, perte de poids 14 kg, orgasme impossible, pensée homicide à l'encontre de plusieurs médecins et fabricants de produits pharmaceutiques. Suspendu. Humeur, une putain de colère. Affect, une grande colère. Thorazine, 100 mg, adormi, plus calme. Venlafaxine, 75 mg, dose portée à 150 puis 225 mg. Étourdissement, pression artérielle basse, maux de tête, pas d'autre réaction, suspendu. Séroxate, repoussé par patiente. Hypocondrie, mentionne des clignements d'yeux spasmodiques et une forte perte de mémoire comme preuve de dyskinésie tardive et de démence tardive. La patiente a refusé tout traitement supplémentaire. Sans aspirine et une bouteille de Cabernet Sauvignon bulgare 1986. Là, la patiente s'est réveillée dans une mare de vomissures et a dit « Qui dort avec un chien se lève avec des puces ». Forte douleur d'estomac, pas d'autre réaction.
yeux partout, les esprits de la vue. Et j'ai si peur maintenant. Je vois des choses, j'entends des choses, je ne sais pas qui je suis. Langue pendante, pensée bloquée, le froissement lent de mon esprit. Où je commence? Où j'arrête? Comment je commence, puisque j'entends continuer? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Comment j'arrête? Une dose de souffrance, comment j'arrête? Qui me déchire les poumons, comment j'arrête? Une dose de mort, comment j'arrête? Qui me tord le cœur. Je vais mourir! Pas encore. Mais c'est là. S'il vous plaît. L'argent. La femme. Tout acte est un symbole dont le poids m'écrase. Une ligne en pointillé sur la gorge. À découper. Ne laissez pas ça me tuer. Ça va me tuer. Et m'écraser en enfer. Je vous supplie de me sauver de la folie qui me dévore. Une mort hypovolontaire. Je pensais que je ne parlerais plus jamais. Et maintenant, je sais qu'il y a plus noir que le désir. Peut-être que ça va me sauver. Peut-être que ça va me tuer. Un sifflement sinistre. C'est le cri de la détresse qui tournoie dans la cuvette infernale au plafond de mon esprit. Une couche de cafard. Arrêtez cette guerre. Les cuisses sans vide. Rien à dire. Mais c'est là le rythme de la folie. J'ai gazé les Juifs. J'ai tué les Kurdes. J'ai bombardé les Arabes. J'ai baisé des petits enfants qui demandaient grâce. Les chants qui tuent sont à moi. Tout le monde a quitté la fête à cause de moi. Je vais gober tes putains d'yeux et les envoyer à ta mère dans une boîte. Et quand je mourrai, je vais me réincarner, mais je serai ton enfant. En 50 fois plus mauvais, complètement fou, putain. Je vais faire de ta vie un putain d'enfer sur terre. Je refuse! Je refuse! Je refuse! Ne regarde pas vers moi! Tout va bien, ne regarde pas vers moi! Tout va bien. Ne regarde pas vers moi! Nous sommes anathèmes, les parias de la raison. Pourquoi suis-je frappé? J'ai eu des visions de Dieu et cela adviendra. Saignez-vous, car vous serez brisés, cela adviendra. Contemplez la lumière du désespoir, l'éblouissant éclat de l'angoisse, et vous serez menés aux ténèbres. Si anéantissement il y a, anéantissement il y aura. Le nom des offenseurs sera proclamé du haut de toi. Craignez Dieu et la malignité de son appel. Un prurit sur ma peau, un remous dans mon cœur,
une couche de cafard sur laquelle on danse cet infernal état de siège. Tout cela adviendra. Tous les mots de mon souffle fétide. Rappelez-vous la lumière et croyez la lumière. Christ est mort. Et les moines sont en extase. Nous sommes les abjects qui déposons nos guides et brûlons l'encens pour balles. Alors, raisonnons ensemble. La santé mentale se trouve dans la montagne de la demeure du Seigneur, à l'horizon de l'âme qui est éternellement recule. La tête est malade. La soif du cœur est tordue. Foule le sol où marche la sagesse. Embrasse des beaux mensonges. L'insanité chronique des saints d'esprit. Le déchirement commence. À 4h48, quand la santé mentale fera sa visite, pour 1h12, j'ai tout mon jugement. Quand ce sera advenu, je serai reparti, pantin, morcelé, bouffon, grotesque. Maintenant, je suis là. Je peux me voir moi-même. Mais quand je suis sous le charme de ces ignobles fantasmes de bonheur, la sale magie de cet engin de sorcellerie, je ne peux pas toucher mon moi essentiel. Pourquoi me croyez-vous alors et pas maintenant? Rappelez-vous la lumière et croyez la lumière. Rien n'est plus important. Arrêtez de juger d'après les apparences et portez un bon jugement. Bon, tout va bien. Tout ira pour le mieux. Votre incroyance ne soigne rien. Ne regardez pas vers moi.
Ouverture de la trappe. Lumière crue. Une table. 2 chaises. Et pas de fenêtre. C'est ici que je suis. Et voilà mon corps qui danse sur du verre. En un temps accident où il n'est pas d'accident. Vous n'avez pas le choix. Le choix arrive après. Coupez-moi la langue. Arrachez-moi les cheveux. Extirpez-moi les reins. Mais laissez-moi mon amour. Je préférerais avoir perdu mes jambes, m'être fait sauter les dents, m'être fait gicler les yeux qu'avoir perdu mon amour. Brille, scintille, tord, serre, brûle, effleure, tord. Jamais cela ne viendra. Rien. À jamais, mais rien. Victime. Fauteur. Spectateur. Le matin apporte la défaite. Belle douleur. Qui dit que j'existe? Et demain, une vie plus équilibrée. 100, 42, 81, 91, 72, 84, 69, 69, 81, 7, 58, 7, 72, 44, 72, 69, 37, 28, 58, 58, 44, 81, 91, 37, 37, 42, 38, 38, 4, 42, 7, 38, 28, 28, 42, 91, 21, 12, 28, 24, 21, 7, 7. La santé mentale se trouve au centre de la convulsion où la folie se sépare brûlée de l'âme divisée. Je me connais. Je me vois. Ma vie se prend dans les fils de la raison que tisse un médecin pour renforcer l'équilibre. À 4h48, je dormirai. Je suis venue à vous dans l'espoir d'une guérison. Vous êtes mon médecin, mon sauveur, mon juge tout-puissant, mon prêtre, mon Dieu, le chirurgien de mon âme. Et je suis votre prosélyte pour l'équilibre mental. Pour réaliser objectifs et ambitions, vaincre les obstacles et atteindre un haut niveau. Renforcer l'estime de soi par l'exercice heureux du talent.
vaincre les résistances, avoir contrôle et influence sur autrui, me défendre, défendre mon espace psychologique, soutenir l'ego, susciter l'attention, être vu et entendu, exciter, surprendre, fasciner, choquer, intriguer, amuser, divertir ou séduire les autres, se libérer des freins sociaux, résister à la contrainte et à la constriction, être indépendant et agir selon son désir, défier les conventions, éviter la souffrance, éviter la honte, effacer l'humiliation d'hier en se remettant à l'ouvrage, maintenir le respect de soi, réprimer la peur, vaincre la faiblesse, trouver sa place, être accepté, se familiariser et pratiquer une agréable réciprocité avec autrui, converser de façon amicale, échanger des histoires, des pensées, des secrets, communiquer, converser, rire et plaisanter, gagner l'affection de l'autre désiré, adhérer et rester loyal à l'autre, jouir d'expériences sensuelles avec l'autre investi, nourrir, aider, protéger, consoler, réconforter, soutenir, soigner ou guérir, être nourri, aider, protéger, consoler, réconforter, soutenir, soigner ou guérir. Former une relation mutuellement réjouissante, durable, coopérative et réciproque avec l'autre, avec un égal. Être pardonné, être aimé, être libre. Vous avez vu ce que j'ai de pire? Oui. Je ne sais rien de vous, Non. mais je vous aime bien. Je vous aime bien. Vous êtes mon dernier espoir. Vous n'avez pas besoin d'un ami, vous avez besoin d'un médecin. Vous vous trompez tellement. Vous avez des amis. Vous avez beaucoup d'amis. Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous à vos amis pour qu'ils soient un tel appui? Qu'offrez-vous? Nous avons une relation professionnelle. Je pense que c'est une bonne relation, mais c'est professionnel. Je sens votre souffrance, mais je ne peux pas tenir votre vie entre mes mains. Je sais que ça va aller parce que je vous aime bien. Et on ne peut pas aimer quelqu'un qui ne s'aime pas. On ne peut pas. Ceux pour lesquels j'ai des craintes, ce sont ceux que je n'aime pas parce qu'ils se détestent tellement qu'ils ne laisseront personne les aimer non plus. Mais vous, je vous aime vraiment bien. Vous me manquerez d'ailleurs. Et je sais que ça va aller. Ça va aller. Bon, la plupart de mes clients veulent me tuer. Quand je sors d'ici à la fin de la journée, j'ai besoin de rentrer chez moi, voir mon amour et de me détendre. J'ai besoin d'être avec mes amis pour me détendre. J'ai besoin de mes amis pour vraiment me retrouver. Je déteste ce putain de boulot. Et j'ai besoin de mes amis pour ma santé mentale.
Je vous demande pardon parce que là je viens de faire une grosse erreur. Excusez-moi, là c'est pas du tout votre faute. C'est moi. En fait, je cherchais à. Je sais, si je suis en colère, c'est parce que je comprends. Pas le contraire. Engraissé, étayé, balancé, mon corps décompense. Mon corps s'envole de son côté. Pas d'extension possible. Au-delà de celle que j'ai déjà atteinte. Vous aurez toujours un bout de moi. Parce que vous avez tenu ma vie entre vos mains. Des mains brutales. Ce sera ma fin. Je pensais que c'était silencieux. Jusqu'à ce que ça devienne silencieux.
avez-vous suscité cette souffrance? Je n'ai jamais compris ce que je ne suis pas censée ressentir. Comme un oiseau en vol dans un ciel gonflé, mon esprit est déchiré par l'éclair qui s'élance de derrière le tonnerre. Ouverture de la trappe, lumière crue, et rien. Rien. Rien vu. À quoi je ressemble? À l'enfant de la négation? D'une chambre de torture à l'autre, une ignoble succession d'erreurs sans rémission. À chaque pas, je suis tombée. Le désespoir me pousse au suicide. L'angoisse que les médecins ne savent pas soigner et ne se soucient pas de comprendre. J'espère que vous ne la comprendrez jamais. Parce que je vous aime bien. Je vous aime bien. Je vous aime bien. Immobile est l'eau noire, profonde comme jamais, froide comme le ciel. Immobile, comme mon cœur quand votre voix n'est plus là. Je gèlerai en enfer. Bien sûr que je vous aime. Vous m'avez sauvé la vie. J'aurais préféré pas. J'aurais préféré pas. J'aurais préféré que vous me laissiez seule. Un film en noir et blanc de oui ou non, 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 oui ou non. Je vous ai toujours aimé, même quand je vous détestais. À quoi je ressemble? Mais à mon père. Oh non. Oh non. Oh non. La rupture commence. Fatiguée de rechercher la foule. Télépathie et espoir. Regardez les étoiles. Annoncer le passé. Et changer le monde. Avec une éclipse argentée. Seule et permanente la destruction. Et nous allons tous disparaître. En essayant de laisser une empreinte plus permanente que moi. Je ne me suis jamais tuée avant. Ne cherchez donc pas de précédent. Ce qui s'est passé avant, c'était juste le commencement. Une peur cyclique. Ce n'est pas la Lune, c'est la Terre. Une révolution. Mon Dieu. Mon Dieu, que vais-je faire? Tout mon savoir est neige et désespoir noir. Pas d'endroit pour virer un spasme moral inefficace, seule alternative au meurtre. S'il vous plaît, ne me dépecez pas pour trouver comment je suis morte. Je vous dirai comment je suis morte. 100 lofépramine, 45 zopiclone, 25 témazépam et 20 méléril, tout ce que j'avais. On avale, on coupe, on pend, c'est fait. Voyez le nuque de la pensée châtrée, crâne dévidé, la capture, la rupture, la brûlure d'une âme
une symphonie solo. À 4h48, happy hour, quand la clarté fait sa visite. Chaude obscurité qui me mouille les yeux. Je ne connais aucun péché. C'est la maladie des grands. C'est le besoin vital pour lequel je mourrai. Être aimé. Je meurs pour qui ne s'en soucie pas. Je meurs pour qui ne le sait pas. Je me brise. Parle. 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 10 mètres de piste pour un fiasco, ne regarde pas vers moi. C'est le final. Personne ne part. Validez-moi. Observez-moi. Voyez-moi. Aimez-moi. Ma soumission finale. Ma défaite finale. Elle danse encore, la froussarde. Elle ne s'arrêtera pas, la froussarde. Je pense que vous pensez à moi comme je vous avais fait penser à moi. La phrase finale. Le point final. Occupe-toi de ta maman maintenant. Occupe-toi de ta maman. Tombe une neige noire. Dans la mort, tu me tiens encore. Jamais libre. Je n'ai aucun désir de mort. Aucun suicidé n'en a. Regardez-moi disparaître. Regardez-moi disparaître. Regardez-moi. Regardez-moi. Regardez. C'est moi-même que je n'ai jamais rencontré. Le visage est scotché au verso de mon esprit. S'il vous plaît, levez le rideau.
champikana tela makuna nzonjenjeti sebekwani kusesera fulumwele aya sushiteli champikana tela makuna nzonjenjeti sebekwani kusesera fulumwele Tinisala pele kwani jambu jona yezebe Bungu tinisala pele kwani jambu jona yezebe Jibuyiriri Witete jimoneke neke Ona nanga mane nzamina uwiri mwangana Sumamwe mamwe Unaranga manenza mina uwiri mwangana Tangu ifweni njende tina bweti tolo Kuna malo matolo jana ngeni lotoko Tangu zonsoni ngeni kwe banjiki Kuna malo matolo jana ngeni lotoko Tangu zonsoni ngeni kwe banjiki Sumamwe mamwe Sumamwe Kanze bianiko talame zololo Nzala kwana kuyula ya ngatuna zahaba Bunizolo yula nje kanti malwaka Nimonaka yeah. Mabwe mabwe Mamwe Kabonita matanga mwatu talampe kwa tawa Majimpe mbako wantela kwani talame zololo Talape gani mboko na zabakwa Kajambwaku dana litelanyo Tangu zonsoni meningeni kwe bandiki Pimpa zonsoni ningeni lotoko Tangu zonsoni meningeni kwe bandiki Pimpa zonsoni ningeni lotoko Tangu zonsoni meningeni kwe bandiki Pimpa zonsoni ningeni lotoko Tangu zonsoni meningeni kwe bandiki Pimpa zonsoni ningeni lotoko Tangu zonsoni meningeni kwe bandiki Pimpa zonsoni ningeni lotoko